أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. إلى آخر الآية. Kamanen ŋa subhanahu wa ta'ala a dali lilladina, a wa sorondan ŋa haqqe, yu'lun, ku be ni ga saxaran borini. Na. Ku be ni ga xasaran kunana. Saxaran bori ne ziharu. Ku be ni ga xasaran kunana. Min nisaihim, gelli yaqqun ŋa. A wi danŋa haqqe tarabbusu arba'ata ashhurin, sariyan nan dugu xasu naxati. Xasu naxati. Fa in fa'u, yillinda yilleku. Fa inna Allaha, Allahu ya ghafurun, xafarindana ɲani, rahimun, komo sirungollun tugandana ɲani. الإيلاء باب من أبواب الفقه الإسلامي. Babu xoore ɲani xasaran kuneyen ŋa, fiqhul islami noxon ŋa. Xasaran kuneyen ne fo daganteni. Xa sartini ɲani. Xasaran kuneyen na manne seren nan kuna, nan tanda ɲaxente kafini. Xaso, xasu filli, xasu sikki. Xa gajaye a da fo bure ya ɲa. An xos kampa an kompe. Ku xasu filli, an ti ŋalla ndago kam. Ku xasu sikki, an ti ŋalla ndago kam. Ku xasu naxati, an ti ŋalla ndago kam. Ke daga. Farande dabari sallallahu alaihi wasallam. Xaso. Xa tampillen do biton kabi ga ɲameta. Alwa. Mana khurujan min al-iltibas wa shubha. Nafam alwa. Selli gana ni be gana xasaran kuna kunga yaqqenga. Kamanen dali tabaraka wa ta'ala sariyan da ɲawo ke wonan duku. Yaxaren na sabari. Wali na sabari. Xa maxa giri taxay tali yoxum bagandi nan taga ti i da nta saxi, i da nta saxa ku koyu fi, ku xasu filli, ku xasu sikki. Silamaxu mbange ŋora ga fofo danga ta wonan do xanga illa ganani tongu ganta maxa. Ana debar do kan xanne. Ana debar do kan xanne. An ga debar do xanne be anna. Ɲa ko ŋa birenu nanti, o ku Soninkara. Soninkan kafo, i ga ti Soninkara. Soninko ŋa na ti Soninkara, i na do kafo ke. Nto do taxure xeke. O kafo ke, a dabarinte ne ti fixa ɲa. Kafo ke muma, a ɲa nga kudu dabar ti fixa dabarinde ɲa. Wala hada do kafo kuttu kubeni ga o karo ngay taba. Wolfoni, Fullu, Bambarani, ado Kuntana. O ku kafo ke da fixan dabariya, fixan dalla o kafo ke no xo ŋa buru, laytini yeme o kafo ke de sorgo ti fixa ɲa gali dawo. C'est pour cela que fixa ke a girindinde ŋa, an na famu, bi mana na fini yogoni gurja Soninkara lenki, o ga tini da ladani, a xote ɲene. Pourquoi? Parce que i gi taxu ni, i di fixan taxundi. Inda har ɲa futundu ɲa yi, wala hada ɲa xangi golli buru gebe, an ga na fayi laslinga, fo sire ɲani, fixa ɲani gara taxundi a dalla a ga bono. A dalla, a xus bono. Yo. Xa, ndeken ko na jogumanne kam, ndeken ko na kodo man, ndo ko na kodo nanti, xanganu fay sasa, ngana Soninko fay sasa, antini nta fixatu. Pourtant, i bire ke muma fixa ɲanda organiser. Xangani yimene fay, antini nta fixatu. Yaxaru ku waxati ɲogoni ɲaŋana wunu waxati gabe garini. Idi kina dagon ti dana xanga fay, a fay xasu tumi baka. Anni ke mu ko besu. Yanni yugu walla ina saxan kuti yaqina. Yaxare na tandang ida fay kompe ke noxo ɲa fay sine baka. Tuwanu cu taxun ina da katu mudi ngena. Imana mas'ala be ken taxun tenga mas'ala be kamma lasli ke. Wonta xara xe, il faut ko ɲille katano ɲayi. Ke lanta gemme, Allah subhanahu wa ta'ala nta toronde mulla. Toronde ra nta ɲana wase no kugantay. Xanjonde nta ke ɲamana, sariya ɲanin ke ɲamana. Sariya ɲana ke ɲamana. Nga tangar woro antu xonta fiqa tudo mana be. Igo ke ma xawa ken dabar. Nan xawa tini ya yaqin danga nan taxa kafini. Xawa kono. Anda onda, anda taxa kafini. Xasumane me. Anta dangi naxato. A gana dangi naxato sere an na walla. An fo a ko, xana mullin taxuta. Yaxaren xandaru wuyigon xa, soron xa, xa do xana xitana xanjo, a ɲaxenti dagon taxana xa. No kundumpe. On xawtine anga kebe de berni kundu. Toxo ɲana sariya ke. Sefeya. Wonan xanne mo. Sila gar fo bure a da bere anga mulla na amarati kenya, parce que Allah mede ken ka fo na, a ton kadi Qur'an no ko dingiro ɲogoni Allah tabaraka wa taala dagon kutun den ka fo mare kitu ɲogoni no kun ɲogoni. Sahih wala la? Awo tele yigon danga kay mare kitte ɲagani. Ntanna maxa daga dimmu, an daga dimmu nga. Yerdando seytane ni nga fatane me, nke ran taxa sakka dago. Yerdo ku xasu filli na xanga, maxa harindu gandago kam. Masala. Sariya nga daga, wana ti yaxare da sabari. Sahih? Sahih. Mara kitte ɲa. Yelli ken no yerdo ken no ko kinen tungana raga gana kor kinen kitana. Tatana gana tada maxa daga taxata. Tayyib. Xanan xus taxuta, yogonu kun xalle gajaŋe fofo, yaxare ma harba ne. Parce que yaxare tana ya ken maxata. A ken buttenge murene, ana yaxare ke wara, ana fitta ka ken xunga. Kal mu'allaqa, xolla gar ko, xo fo jonginte nga kam. An gana taxu kate ko da banna fa. A haju ganta nangane na dal. Tayyib. Idan la budda ken mas'ala xana ken ɲa ko soronda na ken toɲoŋunde be ga debana ga debana kuruye ke kamma kuruye ken ta tale. Selangara dagon kutu ti sababu wa dina sababu ɲagani mare sababu ɲagani angara dagon kutu happu be an ko ŋa. Xaranta kutini bi shaklil mutlaq. Na wara kundunota. Ida sefe ngana ri kata tuwana xayi, anna ko sefe ɲa xa jondi sefe, antina, non, anti ɲa xa jondi sefe. Illa ganati fofo fe, fofo ga fe kuma anda ɲaxina. Sagaran bori yella nta ɲana, xasaran kune yella nta ɲana kuruyen kam. Xasaran kune ɲana ti an fo ko. An fo ko. An gana bara sefene, anti fofo fe, o ta xasumande me. Anti gege wa, o, xoro ta xona fayta. Xasum naxati nda timme palma minan. Palma mi anan xilli. Yaxare ngana ti xasum naxati har sa ida, ima kita dagoy. Palma minan xilli. Xasum naxati ga timme anga yille na ba. Fa in fa'u. Yella nda yille kati yaqenga. Ma gebe ba. Fofo ntike. Yella gana bara, anda tinte yille, anda tinte yille ne. Ina yaxum baga. Tatliqatan wahida. Nanya yaxunna bagu waraye be sagande nga fal. Rajaiya. Rajaiya. Xanda kuneya kuma. Ati wallahi billahi ndi ɲaxinte kafini ku xasu sikki. Xasum pilli ga timmena yimme kuramu ɲini. Ati wo yille. Ana alkafara ɲa baka. Kembira alkafara ɲa baka. Kune ngal kafara. Ma jafe. Xa yella ga ma kuna. Yella ga kuna happu ke ba fon. Ati wallahi ndanta kafin xasu sikki. A taxuma xasun cikki ga ɲemene. Xasun cikki ga ɲeme kota ba do yaqen kafi alkafara te. Ma dum xadim tam. Alkafara te. Yo. Ke masala kun xana koroso kafo keno. Barakallahu fikum. Parce que nke danga xanan panke na toran bugu soron kamma. Baraje be ga kenga yam pusu ko ga wurun callu ko benda. Xa fanke xorna toran bugu soron kamma. Sere surata tora ke xa bakiya. Xa kumbeni soronga tu nanta xa yalla tu xa fal. Xa ku ŋa na kanu, ma xa ga na kuru, toranta bakka soro. Yaxare ranta ɲaana sere maxa kompe noxo sini moma. A xanda sanga debe ke sunu mukwa. A ɲaxi ke a ga na sanga wacca. A na famu. Sere sunto xoto wo yugo kuyi digamu. A yaxi ŋa na hawte a ga daga do yugo tana ga da, awa, relation lo mena xata, noxo sunto toxo debe ke a ga nta tella kono. Awa, ke ŋa tora ke birunu yaxare ke kamma, ka ke noxo ma, ke ŋa yaxare ke yonto a ga tele sanga, ke ŋa na joppe sariyangu mun nan digamu, an posu. Ke ŋa fe an na ɲaxa ɲa sangana. Allah ga na famu. Ke ɲa na Allah ga dali, للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر, xasu naxati dugunde wi da. Xasu naxati. فإن فاءوا, yelli ga na yille ken noxo ŋa. فإن الله غفور. Alla na xafarindana ɲa, رحيم, comme sirungo luntu kandana ɲa. وإن عزموا الطلاق. Yelli xasu naxati ga ɲa. Ama yille katiya. Woti sasa ke xasu naxati ga ɲeme. A ti fintay. Sefeŋere ha. Fuqaha ni maxa peke bani ke فإن عزموا la bante fe. Yogoni ta wureniya. Yelli xasu naxati ga na dangi a do yaqqe ŋa ma kafi su. فقد عزموا الطلاق. Awa kile warande ɲa. Sharti kebe ga yere kunno kunŋa ite sharti kenta taxasini. Parce que yere digame kene do xasu o na dugu xasu naxatiya. فإن عزموا الطلاق, a wureniya yelli xasu naxati ga na dangi. A da ga ma kafi su, yelli kene do waxati ke dangiye ɲa. Anta do ŋande. Xasu naxati ga na dangi, o na dugu. Kun ga na dangi, an da ga ma kafi su, an panqe wureniya. ولهذا fuqaha ni garme sokiya. Yogoni kunti xasu بمجرد مضي الأربعة, xasu ku naxati ga dangi bane, a do kowo ama kowo warande ɲa. Yogoni ti la xasu naxati ga na dangita, mpa almami ɲana warande leberna batte. Almami ɲana warande leberna batte. Ba warande lanta ɲana ti ŋanniyen du. فإن عزموا الطلاق، وإن عزموا الطلاق، فإن الله سميع، Alla na mukana ɲa, عليم, tuwana ɲa. Li ga na wakile ke ɲa. Xasu naxati dangi wotana ɲille katte, a ti ke ken taxa yillen katte. Sahaba ŋa ni kebe yere, a ga na baro na yaqqe ŋa. Wona yaxu bagante. Sahaba ni ke. وإلى هذا ذهب كثير من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Soxiye kebe ga masala ke kamma. Sere gabe an faren sahibe ni kuno xonŋa. A na famu, i ta ɲaana. Yogoni kun ta nta ɲaana. Kube ni ga ta nta ɲaana. A na famu, awa, Umaru, Usman ni, Ali ni, sahibe gabe ken digaame noxon ŋa. Ibn Mas'ud ni, Ibn Abbas ni, Ibn Umar ni, Zaid ibn Sabit ni, kun cu ti ya nanti waxati ke ɲeme mbane, an ta yaxu ke bakantini. Sere be ni ga ta ɲaana, i xa sere gabe ko nanti datti ke, waxati ke ga dangi bane ta, waraye ɲaana. Sahibe ni ŋa kafini kun xa noxon ŋa, na famu. Idan, dalilan ne ke ɲa أن المسألة اجتهادية. Taxandiye ŋa, soxiye ŋa ɲa ŋa kamma geli faren sahibe ni kiye ɲa bane. I kun ɲi meni ga ma gamu digaame su kamma. Ken ne dalile ɲa nanti ken masala na ijtihadiya ɲa. وسدا لذريعة الظلم والفساد. To ɲoŋunden polla ken taxinden da. To ŋun na soro ɲa maxa sere be ni ga ti, an ga na dagon kuta ɲaxen ŋa xasu naxati. Ali dagu cefe ba. An ga na dagon kuta ɲaxen ŋa xasu naxati. Xasu naxati ga na dangi an ga nta mulla na wara. An ga ma wara. A ga na yaxare ga na ti ke ra nta xa taxunu dagu duron kamma. Sariya na yaxun bagada. Naam, ke yan sahaba. Allahu a'lam. Cheikh. Naam. Yan pe ma. Ken di ma ke ɲoxo ga na bu yaxare ke rona idda ɲa xari. Yaxare ke rona li idda ɲa. Yaxare ke rona li idda ɲa yi. A na famu. Bawni raj'iyya ɲa. Ke mana yoxu ke ga na bogu bi mana an ga na igo yaxa tun xadi yoxu sariya ga na yoxu ke baga nan do ke ɲa. Sariya ga na yoxu ke baga ni yaxare lo na li a taxu na li idda ɲa. Parce que sariya ke yoxu bagande ŋa yere xa, Aussi, comme xana ɲille katta fiqhu ŋa yere, parce que masail khilafiya ni mbarane yere. Comme kuna tafsir ɲayi, warante tene wana furu'u ni cusu ko. Yogoni kun ga da kebe ko, yogoni kun kunti a nanti, ina walla talaqan ba'inan. Yogoni kun ti almami ɲagana yaxu ke bagandi su, anta xa yillen katte. Lew, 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 lew. Na famu, yogoni kun xatila, almami ɲagana yaxun bagandi, wona yillandini katteya. Donc, ana lay dan dabari, parce que ana ɲana raja'iya ɲa. Mana, kine lay sagante. Kinen katta sagandini kam moxo, a ro na di dan noxo ɲa, da ke wucce noxo ŋa, yeli kinen gana ni misiyani yaqin sagante. Naam. Naam. Comme an ga na ɲaxen, an ga na xasaran kuna ta ɲaxen. Ah? An ga na xasaran kuna ti ɲaxen. Iyo. Bon, a na ɲi yaxe ke ma kite ŋutu na kini xadi ŋa quoi. Naam. An ti ku xasu naxati nda nti kay. Bon, xasu ku naxati, xasu sikki dangi. Après, yaxaren daga ko kitana na. Ah, nunga gari koy kitana na ŋa waxati ke be kitana ndi i kina kuna ndi xasu naxati nda kay. A ga na ko modi kere ŋa sasa. Est-ce que woti na? هنا عندنا مسألتان. هنا عندنا مسألتان يا أخي. مسألة الإيلاء، awere. Kenni yaxare ŋa awa, a di kina na xambane yani, sefe ke passé bana na. Mamma famba. Wucce ga daga yaxare ndo sefelli. Konten de ŋutini geli kota ba ga ko yaqinda. A ga da dagon kutu yaqin. Konten mpal xali yimen konten de ŋutu ke ɲa. Matuma ni pam. Ma min tada, min baga masayla ŋa. Ay, indi hamu. Yaw, an tirnen ti man ko ŋa, peut-être ngaran ka. Ay, indi hamu, angi ko mo ko kuniyan. Mais fuqaha nun gunti woni kite ŋutunu, yaxare ngi. ولذلك قلت لك هنا مسألتان. Wo ke yani ŋa tanda mas'ala nin piliyane. Limadha ŋa ti mas'ala nin piliyane re? Kebe ngar ko ŋandan kun, هذا هو الراجح. نفهم؟ هذا هو الراجح. Kudo حتى لا يتراكم الظلم على المرأة. Yaxare gora taxunu ma 4 mois ni manara ko. Ana ille 4 mois rona kamma safe xasu seki. صحيح ولا لا؟ هذا يكون ظلما للمرأة. Kine ngaro kongo da kota be. A ga ra ko alxalinda. Kine ɲimme ga sigay nanti kongo da. Yaxaren ta do ko ken kota fulaniya. Kine ɲimme ti yebo ken kota fulaniya. Ken kota fulaniya ga do sasana ga dam kafi. هذا لا بد من اعتباره يا أخي. هذا واحد. وهذا الراجح. ولهذا ما كربن كسف من لقرو كندي. قلت لك الراجح. والمسألة الثانية هنا يري، aya fay soni karaga kebe debar. Yaxaren do yugo ŋa kayi gomme digamu. Ama da happu ko, ama datti ko, ama tinda taxa sakka, ama xati fofa dagu ke a kutta. Yaxaren ga na ri kota be jate de mutin ken. A ga na ri mpal xali noxu, ke kine ma kan noxo ŋa. Ana famu xo awa, solle, masalan. Gel kanga xati, a fay sine bakka keda, kento korosi. Kento korosi. Nondo no ɲanga alxali na convocation dabar kinen. Inda kinen convoqué. Ina ta ɲaxende ke ko sante ɲan bana tiye bo. Bal xali na tino awara. A ga na tinto wala. Ina dalen kutu. Xasu noxoti. A da ga ma kafi xasu noxoti na ko ina yaxum bakana. والله أعلم وأعلم. Xasaran kune sonkan kanne. Xasaran kune, kasaran kune. Kasara. An ga kasaran kene. Voilà. Kasaran kune ya. Kasaran kune mana ne mane. An ga yaxare be, a ɲana yarxate, a ɲana ɲaxate, a ɲana saha nda wuti, anda a ɲana fetu fata, a ɲana fofo su, anta nda sakka. Kasara lo no koma. Kasara lo na ɲama. Ke jeno ko su kuy kuy gotu ya, fixa ngabur, ye xile, xasaran kune. Xasara, mene xasara. Xasaran kune. Na. Tirinde baro, komi, wagara ke wara ni moxo be ko kundu. Iyo. O kara bange kenta no, kenta ke no ko. Ya, komi alimami tanu nga, ya, nga telli, i moxo kada. O ku yon mana gire o gara naga. Ya, runga wari ni, a moxo ko gara kina, bo, a hontindana. Bon, o ku keta, komi ne munda ke, tanga eno mo gana. Wala ken, sen su ken moxo. Ya, awalan, طيب، على كل حال، صحيح، على سان تيان، parce que xirindana mpati mufti. Xirindana, oh, naam, xirindana la ɲana mufti, xa xirindana la ɲana qadi. Xirindana mpati qadi. Kenya muskila mpayo maxa debe ke wati. O ku, i fagala fo ku ɲana qudatu ni ɲa. Debe ke. Qudatu ni foto. O ga fofo deberini, presque o ra yi xila nda xoro buru na xi fatwa. Har ken xa nda xoro an burde. Matu maxa din pabu. Sere be nda wore me tay na ra tinti. Wana ti tongun katiyam, xama garen katiyam. Ke ken fatwa ɲata. Fatwa na manne, ɲamarinde ŋa ta do kite be batte. Parce que alxalin ken kite, ɲamarinde ɲana do, almamin ken fatwa da barde. Ke. القاضي لا يفتي، إنما يحكم. ولهذا ga gol ɲaŋa no ke be ga tanda mahkama. Kitira ke ɲano. Non pati fatwa. Fatwa ndingira ni majalis al ilmi ni ɲa. Gil dar. Fatwa nke ngar mugu bani ta, a gilli majalis al ilmi ni. Muftin ken xa, janen ta maxa. A ti nan da ŋa ta, tongu ŋa maxa, ma tongu nta maxa. Mama fam. Donc sasa, duna gari a gari a ga sance keta, tuwaxu nga kube ni maxa kumpati qudatu ni ŋa, bi mana hukam ni pati kun o jamanu noxoni ŋa, i kunna mufti ni ɲa ta. Waxati ni na la samandini ya. Parce que soro kutini mi ganda ɲonto, ma ɲa kan cigi golle kena ɲaxa. Matu maxa din pabu. Waxati ɲogoni yere de be ke, yogoni gana bara yoxuni ɲogoni, i gana ran tirindi an gana ti fofon tay, bo yaxanu ku xanan xa poussé na to xotan palle, i ga tini nan poussé, ma ɲagandi yoxu ke xa de bara. C'est fait, c'est-à-dire, a no ko kenga xati, i na poussé na nangirindi kan place, nangiri muftin place nga nandeni, qadin place. Kenna muskila xor, xor, xor ya. Kenna muskila xor ya. Bon, fini ɲogoni, an gana ɲa, an gana jigiti, bon, an gana kiten kara, an gana gollen debara, ta fitina, fitina debara. Problème te. Xa an gana foyogo debara ga fitina ɲari tini, sariya ngeni ken xili iftiatu ɲa, a kabante ɲa. Iftiatu a wurene manne, muftin na qadi ngollen debari, ma qadi na hakimu ngollen debari, ma hakimu na amiru ngollen debari. Al iftiat. An xalle nge xempeno kube an xempeno ɲa. Amma wara Abu Hanifa. Mufti ɲani. Mufti be gani mufti dawla fe de. La. Aw mufti ni ku xa xabile ne fillo. Mufti dawla. Jamane ɲimme a gadi be sigindi. Jamane ngana ti katiyan mufti ngi jamane ngi wacca. C'est-à-dire, fi gana ri jamane nga, ke ngana fofo kota jamane montere ti ken. Ina ken ɲa xilli mufti dawla. Ina ken tugana ti ken nga, ina taxundi tay, ina secrétaire nin kinay, ina bureau nin kinay, ina kitun terendi. Anda kite be kara, ina dangindi radio kan do télévision kan do journal ni. Ken na mufti dawla. Ma ga fe. Amma al mufti, o ga tu kebe usul fiqh, o ga tu kebe sariya nga tuwanu nga tu. Daiman mufti ni majalis al ilmiya ni. Maliki ni mufti ɲa, mufti dawla fe. Abu Hanifa ni mufti ɲa, mufti dawla fe. Shafi'i ni mufti ɲa, mufti dawla fe. Ahmad ibn Hanbal mufti ɲa, mufti dawla fe. Mufti ni ɲa gani keta mufti dawla ni gafe. I ga nga be yan xoto mufti dawla ni koy foto. I gana mufti dawla gana fatwa ndeber wacca, i kungana du to hangate ganga be sere yani so libre. Ngan mo gisi sonne notre libre ni ya. Ite sere kitte. Ma jafa. Hurriya ngi ma. I gana raddu ɲa mufti xore ke maxa jamane nga, ana balbala ndeber. Parce que population cutuna, ah, tuwana fulane kenti de, tuwana fulane. Ah, c'est vrai, kebe gan mufti dawla nga dango na xos bagay. Ken ci Abu Hanifa, i gara proposer na ta ɲa qadi al qudat. Dawla nga na kentu, a gilli da mbatte ɲa, nanti mi ga dangirini anga liberté kebe ya, ina kaccella. Kaccella mane, ina fonction kina, ina place kina nga, ina ɲa kulu. Ken gara nga bana ta. Diga men ɲeme. Ma ke affaire. Abu Hanifa bara, a bara mi garo no koso. Abu Hanifa kallenge kiɲe yani gita xaga ma baga no su ke gana kara koso ngina yimbello Iraq mu man xara, a xara le mona yimbelle. Yogoni ga ko presque da fure ɲa jofandi kan, i ga tina kara i daga ko a kaɲe. Ke ɲan tigi yogoni kuntina kara koso ɲa, yogoni ya ta kari kaɲe. Iyo, sere be ni ga digame ke koron konti siringa, i ta kenga, presque ta a kari fili soy. Ala kulli hal, na kara koso ɲa, xi ga de ni kanga wakati be kembere fo ma toxo yonkinu ko. Wallahu ala wala. Kembere, wala, nga fo be tuke nga, anga jikiti fo be na fitina ɲar kin, ko misali ngorcha. Xey taxanu. Sere gabe yi taxamulla, awa yogoni ni xe ntaxandi, parce que ga fo be wutu bakka na bure kete antal Qasim toxonga, awa gabono bu. Anke ngana tuwara ɲa nga gir gunne ngi wurunte nari katta ngana nta ni xe ntaxandi da. Sella ngana jigita ngana debar xa debe nga fitina ɲa ɲana. Maxa debari. Maxa debari. Anke nan continuer an tax sunu ngana ko nan antal Qasim ngara mutanya. A ga ɲana moxo kebe o bange, nan ta haramu tanya. Anke nan continuer ke. Maxa ifti'atu ndabari, almami maxa, manna ifti'atu ndabari. Ay xo misali, a lemi sede, ti almami ŋa alfatiya ni maɲa, a no ŋa almami, a fa be ɲa almami, a kisma ɲa almami, an ke ngari bana xota nanga, an ke sheikh salli to, ke ala ke salli soro maɲa. Mo ken nta tellanda ŋa. هذا لا يجوز. Ken nta tellanda, an tuwaxu xoro xoro. I na seren bagandi ngirindi gujan kamma nan tanke nan cike, parce que a ɲan xote fotu, kellin fitna ɲarti. Ken ga ri ni fo be sara, a tora ɲan xoron tanke ke golle ke be de sasa. والله أعلى وأعلم. نعم. Kamanin dari tabaraka wa ta'ala. والمطلقات, warandi yaxaru, يتربصن, wa dugundindini, بأنفسهن, ti yimmeniya, ثلاثة قروء, sennaxu ni sikki. Malikin kon tafsir ni ke, jumhur ni ke xa kam. Hanafin kon kunnati, ثلاثة قروء, yulusu ni sikki. Mana foro sikki. Na foron cikki dugumi gandanki. Malikin kon kuntini sennaxu ni cikkiye. القروء الأطهار. Xar salangu me ngir kom xome. Sennaxu ni puwati. Tayib. Yella gana ɲi sere gana yaxare wara. Yaxare ke wali dande barna xasu sikki. Yo ke digame kunga, المطلقات عام ɲani مخصوص. Takhsisun dabare Qur'an. Parce que an ga na daga suratu Nisa sughra, gadin ke bera nga suratu Talaq, a do kono nga, a da awa nuxunto. Ana famu? وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. I kumbagu والمطلقات. An ga na yaxaren do noxon ŋa ra, a ga na sare a na li dandani. A ken torono ke noxon ŋa, ثلاثة قروء. Har ga na ɲaga xasuban, parce que yaxaru ɲogoni yi, i wono xo ŋuttu ga continuer ladanŋa. I na ladan wor xasfana ŋa, i na wor fillandi yogoni tala wor i me ma sikkandi. Kun cikkinto konte. Maxati kun ga ɲame ta ala da ɲame. Parce que an ga na ken, ali da ɲame. An ga na ken ko a wure na ra yexini. A ga na yexi, a do noxo ɲantalle yexi. Ken ga ra mutene. Ma kebe. Yaxarin xaso xa be ni ga nta xa lada walla. ثلاثة قروء, sennaxu nin cikki. Ken cartini sere be ga ro senna faraɲe. Ana bamu. A do lemunu be ni. I ga ma yulu sufina لم يحضن. واللائي لم يحضن. Ku be ni ga ma ro yulu su yimme lada yimme fina. Xolena lama, lama, lama na lada yimme war fina. Kinan ko sawara. Kun xallenga, mane meni kenga, xasu sikki. Xasu sikki. Wala xencena ta xasun cikki ga na timme kun xalle na ɲime lada cefente kenti. Naam. Onta ke xallenga, onta أقصى الأجلين, onta. أقصى الأجلين. Enti onta ko, onta ke mutu nanti. أقصى الأجلين مسألة. Noxondo ali dangana meni. Bane be fina ganare. Kudo yele be, ibe kilu ngantan kilu naraka. Bane be fina ganare. Tuwanu ne kenya nanti kempinana ali da ɲamana. Xa kenni awa xasu kuna xati xalle ina kallen xala. عدة الوفاة. Xasu na xati ado bito 10. Yella no kun tenganani. Jumhur ndi gam fetike Abdullah ibn Abbas kan. Nanti yelli a ga na sareya su katali danga ɲeme nan xaw taxuna maga ɲeme. Yelli ali dangana ɲeme ya su kataga sarene an xaw taxuna maga jare. Ma xadi fam. أقصى الأجلين ni kiyay. Amma wareyen xalle a ga na sare ta ali dani. A ga na sare ta ali dani. لماذا؟ أنت الآن سورة. Daga taxo nan daga simme. An ga na yaxare wara. A nuxunte. A nuxunte. Ali da ɲemene kammo ga na ɲaga masare. Kammo. Ken katinana kammo. A xoto, xoto, xoto. Parce que nuxunte galiban anta ali dawal, anta farewa. Yere ken xa xasu njate mo kongi fara njatu ɲa kongi. Xasunjatu ɲagan koŋi. Aha. Mais faranjatu ɲan koŋi yere. Faranjatu ɲago koŋi no xunten na fare ŋori, ken na nadir ɲayi. A ɲana fil ghalib xasbana tawla fil. Allahu a'lam. Kamane nda Ali tabaraka wa ta'ala, ولا يحل لهن, anta tali yaxaru kudanga, أن يكتمن ما خلق الله, ina fo muxundi Alla ga da kebe taga في أرحامهن, ilen gondi. Ali dan hikma a gabe ɲa. Ali da hikma be ga yi, a gabe ɲa, xonta illantu. Nda soro mugu wacca i ga sa kono, na ko, na safa kitabu noxondi. Surtout sura kuku, sura xenta, sura xenta fatambinne mare moxontu, xa kortu babun ke mare moxontu. Fatambinne, sura xenga ke mare moxontu. Ani ged ged bil asa. Mar fatambinne, a ga kanna sere su sura xene. Ke ɲa ni ganni ŋere, matuma, yo, xirsu ku, peut-être kun. Jamane ke yere, ganni ŋa kembere ke kayitin xibare do ke xibare gebe su maɲa do lemunu ku, i su a ɲi biren do me, bara ni ku do beddo ku do fe ku sangano kuni ku. Sura xe tubabu, kembere ke raciste ko bende de bek. I ga na daga kuncanga dingira ndabu, tubabu nga kanna sere su. Fatambinne. Fatambinne xa kanna sere su. Sura xaɲana. C'est pour cela que tubabu su ga, il faut que il y ait un copain noir. Fo fatambinne ɲange ɲanga wax. Mais katunde ngana girta karma na war a fatambinne nga kafe. Sura kun ko a kanna sere su. Fatambinne, a don astaghfirullah. Ken mo wan mene. Sura kun ko a kanna sere su tubabu ɲa. Attention, ha. A ɲa nga sura xa ga kanna sere su tubabu ɲa. Kembere xibare ke ni kunduɲa. Tubabu ni kanna fo mbinu ɲa. Fo mbinu nga kanna sura ku, sura ku kay kan tubabu. Manende ken dabari, an ku digamu yogo na ngani wara beranga, soron kunna kana masala ŋuɲa. La dirasa ɲa. Xaranŋe ɲa. O xaranŋe tiya, parce que psychologie ɲa. Ilmu nafs ɲa. Wona ti kofonu ku ga me maxa moxo me. Amma war dina ke. Français lanta moxo su ɲana ga fatambinne ke ngirindini yara i kamma dina. Dina ncefe. Français ngan moxo su de bara kira diga muna na journal nim paga na radio nim paga kenta fatambinne girindini dina kamma. Xa suraqe. Karaman, karaman, karaman ɲana na wara ga diga njungun to ko ngenjo. Surtout ado tubabu ni ɲagana ɲi noxo be. Haranga tara salam alaikum ta tana nda bonjour. Suraqe ngana har boutique ɲaŋu. A ga de muslimon nalli. Ana rejollo no Qur'an nga xaram. Awa, mashallah, le zey ul islam. Yangana re, assalamu alaikum, mashallah, ya akhi, kido. Xa tubabu nin xa gana non polla ke ŋuɲi su, an kuntum do boucherie quoi. Tubabu nin xa gana non liye njopata, anna wara gara islami ngiya ke a gara bagar ne. Manam mangaske gar xoro njoppa. A gara avancer njoppa. Seren cuga saga rinita, anna wara islami ngiya ke ga sankunu fonne, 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 fonne. A kembe di sinki xore ke di fe, anna wara ga de remmero du batte, mana serero du batte, silama ko su batte ke. Silama ko sefe su taxno. A kembe ga ni sikkino ga xaratina, a ken ni mena disparaître, ana fotana. Ma nga sura xendu wal. Yo. Kunga, nta kunda barni, wallahi, nti da barni raciste xo babu. Wallahu subhanahu azza jalla min fawqi arshihi ya'lam. Allah wutu. Men ne da barni dirasan karaɲa. Parce que nke question toujours question bani ke, mani da africain to fal. C'est très simple, nke question tun ke akam. Pourquoi africain ke ngara ganta tele kane? Parce que ida gotoya, ada filani kada xayi mente mulla na ya xonguñi, na fini haqiqa ni ngori. Na haqiqa ni, awa, ngori. Angama ando sere ngana kafi, angama aga kebe ko nganke xoske laga toujours nan Allah yandu ko, Allah yandu ko, Allah yandu ko. Sura kendo fata minne ngana ni diga me, haranga aga na nyerer no ñayi. Amma ranga na diga mane muka, man qala hada. Kalma na maganda kantu wana ke ko. C'est-à-dire anan ken discrédité ko. Ama fata bindu ko men wurin kenya ko. Angana fofo ko ngida. Misra. Ah, tuwana yogo Misra ti. Cheikh nke gere kebe ko. No tuwana, bombasti. C'est-à-dire que i ga da miqyasu be kinoyi, a na famu, ken miqyasu ranta. Axa, ken moxo, ken na muskila. Ken na muskila xore. Allah ga na famu. So ji da mana. Ngera ke sumi do. Na? Festival ni. An daga? Masha Allah. Yogoni, masha Allah. Masha Allah. Allah ma kita yirga wuro. O ga ni digame kebe no nga muradi nga, muradi nga ni kebe. Selen koma tafsir ke joppa fane. Dafli ar me ɲeɲa fayo maxa sasa. O ga na girto fatil me ɲeɲa. O ga ni digame kebe no nga. Ken ni ali da nga illa na man. O ga fo be da usul fiqh nga illa. A kara yimme. Karama yogoni jowo nanti, a na do wona to ay remme ga yaxare no ma remme gante. I na ke aye xara, nan tan telle, ولا يحل لهن يكتمن ما. I na fo muxu di kebe Allah ga da taga na ri. An ke digame an ga na mugu kunda farampare. Me maxa jawo kat. Ke ɲa ni ken xene hikma ɲa ta. Fayda ni be ga ri da, i yogo nan ke. Hikma ni be ni gay, i yogo nan, a su fati ke. Limada? Lanna o qaida xa maxa mungule. O ku qaida fe mati majlis ke. الأصوليون. الحكم يدور مع العلة حيث دارت وجودا وعدما. An da ɲa xengara lenki. Xumbane a furte a daga échographie passé ti fofo ntano. Matuma xadi ndigame, est-ce que xadi ndigame ke fam? A daga échographie passé i da no xoncu fa, i da photo min cu subaga ne ta har bana nda no xo jifa. An ken tuwana, an ken xatali da ke kret kiyay. Yaxare ke ra yexin ken palle. A ra yexin. Wala hada maxa jawo katte. Ke yani i ga tini xarangana ma, i ga tini daiman i ga gongon coxoni tasarru'u maɲa. Jawoyi bure a fa. Parce que xotu ko ngana xaran karama ɲani fona baga xa maxa jawoyi maɲa. Hikma ni tana yani danga. Ken baane ya, ke labante ɲa. A do noxo na maxa daga. Ke finiya, xa ke baane fi. Ke baane fi. Fo tana ino. Fo tana ino. An ga na yaxare, kinen kara. An da famu. Kinen kara baane ta xadi yaxun ta faro serena. Kinen kara baane ta xadi yaxun ta faro serena. A do yigo tana xanuye nante le yigo tana kompe. Saxe wala? Yaxare ŋa n kompe ŋa, an na ɲiɲa bire su a ga taxuna n kompe ke no xa ga wunu. Xa xasu naxati. Ken ŋose. Pour hadama remme har sunuyen cugan bagan noxo ŋa. An do sunuye ken na maxa dagaro, an do xanuye ken na maxa dagaro wandi kay. وهذه أيضا حكمة أخرى. Sirendi yaqqe ŋa ra. An do serge be xa tumba kamay. Xa ga me tanin kam, xa ga tele, xa ga rini. Xaso ga na barti xa naxa, amma wori, amma ŋori, amma sefa xanne mugu. An ga na hara hayna debe ɲantina, a ɲa ko ma fen, a ɲa ko mo. Xa xiden ne me ra ga na. صحيح ولا لا؟ Hikma ɲa na xay. Ken do nanti ta non do no xandaga e compassé. An na famu. A parce que ali da ken do ke a batte ŋa. Tuwana an na tunan no ali da ken do ke baane batte. Ke kafini hikma ni be ni ga duwa, hikma ni tana ni wono ŋa a ga fati ke. Hikma ni tana ni wono ŋa a ga fati ke. Allah ga na famu. O ga da ku be ni xara, il faut ɲille ku ɲa xara. Na. Sahih. Kamanin da Ali tabaraka wa ta'ala. ولا يحل لهن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله. Illa ga na yaxaru ko i ga tonŋundi talla. واليوم الآخر, do laxara. وبعولتهن, i kiinane. Ke be ga da wara. A ga sagande ŋali dan noxo. Ken kiine danŋa, أحق, ken ɲa yani ga ŋawlanta, بردهن, ti yillande. Ke digame, kundu sasa, karo filliye serenge ben cuga kara ke be famunu kempe. Kempe ha. Ke tengini wolini. Anta tengini yaxare. A tengini wolini, anta tengini yaxare, anta tengini yigo. Ni ken ko do manne, a ɲa xengara gari dan no, a ɲa xawa sagandini. Ha. A ɲa ga xawa sagandini, a ɲi tigitine ya. Sere su ga sere yan tuwani, a na jaabini ke. Allahu. A ɲa ga xawa sagandini, a ga ma xawa yigini go tan, a ɲi tigitine ya. Yaxare, an ga na wara, a ga na ro ali dangata, i su kande. Il faut xana kifamu. Pour na ɲille katan kompe ma. Anda kaccen kutuna nduguda. Ken ɲa na ti xasu, xasoro filisu dungeyu ɲa i keta. Na yaxare ke forcé na, no, Allah taxtali yaxino kutana. An kine gati an caganden. No. Araytini taxay. Hada talaq raji'i. Har raji'i ɲa ga na ɲi. Ay, naam ya akhi. Ha? Anta nungus. Eh, naam ya akhi, toɲa munde ke rono kundu amene. Surumpa yaxarun torono kundu, an na wara, an na wara, mali dangana ɲaxi ɲemene, an na ille ten xadalli. An na illa walla xadi yaxaren na kuna ma ga wumi gata haro ga na lono kande ɲa telleya. Bito fili sikki xada an na wara xada na ri yaxaren ni wimu ma ɲa ri dani ŋo. Ken digamen taxundini minne kamma. Taxundini ke a kamma. وبعولتهن أحق بردهن. Ke ni ay la ga na ɲalle ɲaxare ŋa kinan da wara. Ale dan noxo ŋa. Yugu tanani sigida batte kina ɲille xada ti ki yilen kati yaq. Yaxaren ti wo yilen kati kinay. فبعولتهن أولى بردهن. Maxa ta in ke do kati gamo, ku do kati gamo, awa kati dina buru li ti ande ken cutte. Kine ke be ga da wara. A ga li danga. Ay megar xananti wo yilen kata kompe ŋa. Priorité ni ke ɲa. Har ke kama ngana milo ɲa ta xada milo cabe. Est-ce que an digame ke famba? Allah ken ke bana ko. Suro ku ke be ta baganda no ko ken ni ya problème. Nke digame ke fa xada ke ya xurna la. O ga na to na dawa na bari الكتاب والسنة، أيها الأحباب، لا بد na dawa ɲa da bari الكتاب والسنة. Sarandigamu be ni ga na kungi digame ke kamma keta basunti xa xona tuna kunde sarandigamu wa keta. Xalla ken di ke ya ko. A haqiya ke be Allah ga do ko yere. Ana famu, a do ko do ke alhala. An ga ri digame ke famu kan. Parce que kan an ga ri na famu nanti, soro ɲogoni yedu. Ini ɲana gelanga ta ɲakana ndangara bana anta xa kitana ha. Anta xa kitana ha. Abdullah bin Mughaffal xibarin terni kane. Maxa kilun tay. A wurini kane, a gida ɲaxara do kine nga, kine nga wara. Kine nga puti di yakke, yakke puti di bata Abdullah bin Mughaffal tan taxata, anta xa rona ko. Nke digame ke fena anta xa ronde. Nke digame ke duwa nanti. A ɲi me a ga da kaccen kutu. Ma ga rono ali dan noxo ŋa. A yille ne bakka ken ŋali dan noxo na ɲille kati kompe ŋa. Xasoro fili su dunge ɲa ke. Forsin taxa yaxare kamma sariya ŋa ken dalile. Ŋamu lay be ga ken kono, parce que rono ke ɲa kono. Nanta a ga ali da ke ɲa no ko kine ŋa na a wa nimisi su, an xawa do kine mbana ga na nimisi. Ayu ŋarini kane, a wori na famu da nanti sefen taxa do kine mba. Parce que yaxare ŋa na dan xana xu nanti fa i ga giri fasadu be. I fa yilen katta ke ɲa daga nanti ba. Kana Allah yirina ko nanti soro filli li ga na tu nanti i ra wa sirondinde no. I soro filli. Ama i gombane ko, adi yaxaren ka xalle la no ko ɲa. إن ظنا أن يقيما حدود الله. إن ظنا. يعني ما قال إن ظن. يعني الرجل. Ay ntaxa me ɲaana li. Yaxaren ti ke wa di kuntanta a na ɲaana, a ga da ke be barante barbe. Intaxa. Xa da na me xanjondi na me ma kota be yaxare ŋa nta nda dudu ali da du ɲeme. خلاص. ماذا عندك؟ An ga do xa kitab, xa kitab gebe ɲa xara, ŋa na ɲi diga mbe bar kat xa gati. Anti yaxaru na ma jawabu ko hina, wala? Yaxaru na ma jawabu ko fina. Ke digamen ta do yaxaru ŋa yimme, ke digamen do wa woni ni. Alle ɲaxare ndo kine ŋa na gaja. An le ɲaxare ke ga sute, walla ga ro ali dan noxo ŋa. Ke me sere ga na moxo su dabari. A wara. A do kine ke wara. Peut-être i terento ku debu ku noxo, debe ke noxo i gemme ya. Peut-être i me xirindu ku noxo i me famunuwa. Sariya ma deni nan danŋa, an na fo laxe ŋuɲi sertan kane tankalle me ke ga ali dan noxo. Matuma xali ndiga mi ke fa. Hari be ndari du xalifa ŋa. Ken noxo ŋa. Awa, i ke de katali dangana ɲeme walla kummendi xawrani golle haramunte dabari. Xanxa maxati yo basunte, o na warali danna ɲeme. Maxa bismillah yimme a lew, lew, lew. An na tada wandi yaqqe ɲana. Lemme ke wandi yaqqe ɲana. A ga giri kine ke be no xara yillen katte kumba. Kine ke nda kala wona xe. Wandi yaqqe ɲana. Donc, isma ma kutini xa. Isma ke kutini na xa kanga xata kutini birembe yaxare ŋali dangana ɲeme. A ga ri dangama ɲeme, anta telle hari, amara laga da, anta telle har an tuwa'iduhunna sirra. Jiwure, anda na xanu kini. Yo, ke digame, ke doxo, il faut na raxi ke to, a ga do noxo ke be ya, ando wolini ko a batte. Parce que wolini ko an bonon taxuni debar ku ŋal harani. Na. Musa do kan ciyana, mo da ko. Idan, ken kunŋa, kamanin da li tabaraka wa ta'ala, ولا يحل لهن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق برد، ما كم بيبا؟ أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. Yo. Ke yilen kata kineni quoi. E lamurunde a ŋanni ngani, i ga da bonu fana be debari na ke ɲa gamuti. Sila ga na ti ya, i ga da moxo fana be ɲaŋa, i nta xaɲa. Muradi ngeni ke, yaxare nga dunge a digamen. Yeli yigo tana be ga na harri ya ke tana. A yilen kati kinayi. Naam. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Aya sa ki. Naam. Kebe gi kamma wajibi a me yi kam, a me yi danŋa haqqe. Kebe ga yaxarun kamma wajibi a me yi danŋa haqqe. La parité. Matuma xaya toxo mukku. Xay parité toxo mukku. Parité sar fana suna ko Qur'an. Ya ŋa tu, nke ga da, nke go tuwanu njeri gini fo be. Sirin, sirin, sirin ɲimme. Ken ya, masayila n ga na ɲa xa dappu bane ta karaman, karaman, karaman ɲa ni, soro ku o na ɲa xa bi a kamma o nta simbene siri. Parce que Allah ma wajabin do i xa nanti fofo ga na gir kafir ni kuno ko na ta sunu gare ɲa. Parce que an to français ni ku ga ti la parité, n ke ro bange an ga na daga no ŋa, tuwanu ŋa ɲa ŋa khutba mu man dabari na kam. Na haram. Matuma an ke nta parité ntu. Xa ku nta français mukku. Iyo. Parité n ku ŋa, xotte yani o ku jamanu ku be ni ga français mukku n ko ŋo. Awa, a da bono yugo re deberi no ko, parce que o bange yaxarun da famu moxo wa yi, nanti yugo ndo yaxaren cu su ba ɲakka. Nanti yugo ndo yaxaren cu ɲakka. Bo, o tuwano ku xa, i ga da wori yaxaru ku ga ken bonon taxu deberini. Awa, na sore lenki, an na ɲongo xumbane, na kompen cella, na lemine mbambu. Bo tuwano ku xa, i xa xo se hawje. I sege mimbar nin kamma parité ŋaramunte ɲani, parité ŋaramunte ɲani. Nde digame ke ko region kan wa wunden konda yirge ama dalla siri. I ga rin xiri téléphone. Nti na attention, parce que parité xibare, mo ke yimme o bange soron tatu kebe gani. Ku be ni ga a contre ŋa yin tatu, ku be ni ga pour i xay exagérer. Sariyan ken xamari nanti nda fo ku ŋa nda tan na haram. Inda fo ku ŋa nda ŋa na famu na fina, الحكم على الشيء فرع عن تصوره. Qaida ke xay lay de. الحكم على شيء الحكم على الشيء فرع عن تصوره. Katan bila kiti fon kamma, a ta sura sire ɲa ŋa maxa, a su famu fina. A su famu fina. Amma famu. Wo lemun ku fagar ken ɲa le ken cina festival, i ga muguni festival, festival te ta haram de. Sere ande foto ko muguta. Kata nga kidina kamma. No famu. A fama fina kamma ko fina. Festival rage ngono. Rage ngaram te. Mais festival conférence ni ngono soninka kun tara kunin kamma. Conférence ni ngono nga soninka kun kannen kamma. Conférence ni ngono nga nanti duna soninko xoro susuno kittun kineme. Lemunu ɲimmeni gira Amérique ken cine nalli, lemunu giri France, lemunu giri Belgique. A soninka lemme ga sare Europe no kusu. I ga da fédération yogo deberi. Je crois que ça s'appelle la Fédération de la jeunesse soninké du monde. Pour nanti nan golinya dome, i ga création d'entreprise ni deberi. Donc, an ga na ri kota banta, an ko kota ti ken cu harami. Ha? Ken kite ni manne, ku ɲogo na fa sura moxoni ko be ni ngi ko sura ngana diga me mugu no ko be ta juge na kamma kundu. Parité, yokko e ɲa. Mais a do égalité nta bana. Inta bana, égalité ndo parité nta bana. Parité yokko e be gani yokko e ɲan haqqunga. Yigondo yaxarin cu ɲokko haqqunga, tonŋu ɲan ke digam. Tonŋu ɲan ha. An ken do yaxare xasu yigol ɲa entreprise bane. Parce que an ga to kunu fini kusu den kani kuno xoni ɲe. Madu ma xadim pam. Fini kusu nto do kani kuno xoni nga. Sere suga an ka ken ko anda ɲaxe xa fini taxandi moxo be xa problème ni ken. Sefe ken to do ken nga do. O bange yaxarin bonon to ko ande sefe ke deni ma yoguni noxo nga. Yiri sefe ke deni ma kani noxoni nga. Sefe ken to do ke sefe ken do. Ana famu. Yaxare nga golle be a do yigo xasu ga golle bane be ina xa tuga ni mbo o yere yimme kundunya. Yere yimme yere tuga di ga kongo. Yigo ɲampu yaxare nga tuga di 16%. Xa xasunu golle bane ke a dabari. Secrétaire ɲanan, secrétaire ɲanan. Xa yigo kena fungo yaxare do yiga ke bana do yaxara ke. Kancari andi ken ko. Xa ku ɲimme ma sari ande tukundunya. Nanta hari golle ɲa loxo ngo yigu na fungo yaxare tuga di. Soro ɲogoni mullin kuru ngati. La, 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 ya akhi, na de anna to nanti parité nta do, o bange yaxarin bonon to kuga do ko do kebe, kundu ko nanti yigondo yaxare ɲa ɲakka. Ma ke afe. Yes, nke diga me ken do ke. Non, nke do na mati kemban, non, non, ntanda parité ɲimme yimme mana France xannenga. Nam yigondo yaxare ɲambana fe. Yigondo yaxare ɲa ɲakka haqqu. Digame ke yimme yimme wureni ke. I ga kongo do fobe xa ken gol ɲankani ko. Anna maxa bara sere embauche ni golle nanti xare. Anna maxa sere tuga di ɲankani nanti xare. Matu maxa digame ke fa. Xa o bange soron ke ta ay ko liberté ke. I ga da wutu, i da ga ɲa n'importe comment. Anna fo burende bari a tiye libre, liberté ngure fitke. A ɲimme a fona ɲimme. Ke sa dan dina ma santa. Yo kendo i kunga ɲan mo ke be mbana ba. Inta bana. Wallahu a'lam wa a'lam. Ngara ndanga parité ke sefe. Sariya suma haramu. Ken ni Allah yimme dale ɲa wala hunna mithlu alladhi alayhin. Kebe ga yaxaren kamma wajibi, a me droit da. An ke xa kumpay ke sefene wacca. Ŋa da ga nga sariya ngara fini taxandi moxo be kani kuno xodo yaxaru kuna o su ɲakka. Xa nta famuna ba. Maxa kunda wonte. Fini ku ga taxandi kani kuno xo moxo kebe. Nke di ɲaxi ke na xam ka ke sariya ngara taxandi moxo ke o su ɲakka. O su ɲakka haqqu, o su ɲakka wajibi di. Digame ke ga na kongi ta. Muslimen na xos godo antino xo muslimen kente yokko yen cefe mulla. Mais pourtant yokko ye ke sefe. Sariya ke mu wanta ko ke ɲa kam. Yigo nafaxa ngana ro hari gidu ɲano ko nga. A ɲante lamu. Yaxare, lemme ngana har ke wunan kamma ɲanta xunda. Sahih wala la? Komba suga sella nga de an ɲi go an pay tel roi. Ka ke ga maxa mexe. Gollu ku taxanin to ɲane yaxi sere muslime be nda gaja nanti ano sariya ma musi godo yaxare yo konde haqqan ke ma muslima ko me fam. Musabakin. Amma fam lew. Taxandi ke be me sere yanga dabari. An ke nan toxo kan, ken da gunnenga. Amma fama mana be ga. An ke ni simmo ko bane am pungu bane ke nga ba. Ko yaxare ke am pasanga, wanya am pasay ba. La, sere amma. Agare ke bere fasa unta ku kuru, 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 kuru. Yo xa kendo. Yugondo yaxare ɲa ɲakka ken sefe tana. Matuma xadim pam. Yugondo yaxare kan nin pasifne. Xa fiti ke, yugo ɲampungu yaxare, mo fungo ye. Nde yo koy. Xa fiti ke, xa gar pièce nga ina. Bape nga, bape mbulunte nga no xobe. Wali hada ngatini tuwano ndanga, maxa xoro maxa jowo. Xoro maxa jowo. Deballi nge ɲani me xoro maxa jowo. Parce que o yimme yana haybe lono dina. Haybe nto dina. Digame ke bogo ɲa ko, yugo ɲa posu yaxare, xasu feti ke xa kana ko sasa. Yugondo yaxare kan nin posu. Sere su ga ni curan jaabi, anta hésiter na har fonde, anta sikkana. Ken jine nga daga tayo ko, nga daga ko Espagne, nga daga ke digame ndes ma da mo wore ni max digame nga Espagne. Nxarale mo ndu bana be no nga do kitabe yo gori katine kitabe. Bon, ay ata ngan cefe sariya nga eski yaxare nan xawna yugon xidima ba. Ana fam. An ga do xa kuma xa kusun digan kurumbo ne. Wallahi ko ke Ibn Kasir be ga saka xawre kunu xa ya xinga kunu kamuma ne mesine ke kitabe be. Ada ke de bande bari Ibn Kasir. Xo soro ku i xaranga inte koro sindi. Xaranŋe do koro sindi mbala kun tabana. Ke ɲa sigi, an ga na digame go kota, karama yogo na ko do mar ke muga bada. Ken kaman daga kitabe risala yogo, suraqe nga da walla fi, ta'atul mar'a, khidmatul mar'a li zawjiha. Ana famu, ana kininga, tin an ga na daga na fay. Ana famu. Yo, ala kulli hal, muradi ne do wa, yigon to fasu yaxare. Hada huwa al-Islam. O dina kebe a go maxa. O Qur'an kebe go kitte nga gar kebe ko. Inna akramakum inda Allah atqakum. Sunna, na as-sunna nabawiyya. Dalili bane tan ko sere laga wutana ko. Anti go an pasu yaxare. Al qadiyya fiha tafsil. Yere, couple ni naxati karagi an ga ni sigindi. An ga na yugu bane ɲa ga n pasi yaqen songa, yaxarin bane ɲa ga n pasi kini. Limanan ka hun kara. Surun payo no ko wacce hafizul Qur'an ɲaxinten ga. An ɲimme har al Fatiha sira lantukum. Hafizul Qur'an ngan kompe. Wona hosti yigo ɲa n pasu yaxare. Ke di wujunun tummi aye nga saqa. La fajir so ana girani hijiben xa. Ke na xenqe ma montoro nga na girindi. Wona ti yigo ɲa n pasu yaxare. Tuwa xu digame fe sefe ke ɲana ta koma suni ke ya ko dugo xana ko na kisi. Wala la? Tayyib. Walirrijali alayhinna daraja. Ngan mukuy. Ke bana nga xotu ko. O muskilan tunu xotu ko ay. Xotu yogoni ano maxa kitabu ku noxo nga. An famu, i ga ko suwan xare nga ma yeti, suwan guma nga ma yeti, sere ɲimen kam masiri. I ga to ko doti, doti ni dan kun ke mbatti nga terene, nga awa nga ke yon tonti do nga ke, o do xotu kunu kundi. No xadi, nke gana ni xay. Xar xotu ku kaf me mana ni ɲana ko xana tuma. Xaranŋe mana ɲana muminin tumandi. Xotten tan tumandi. Parce que an gar xotte su wori, ma an gar xotte tan wori, a ga ken xotte, a ga dampine. Har ke xotte yimme bane ke wasi. Walahunna mithlu alladhi alayhinna. Wajibini beni ga yaxaren kamma, imeni haqwa. Ke wasi ya. Ke an xawa ɲana mabda u max. Kutte ke su beni ga Qur'an, xotte su wona xoto mo sora ge su kat. An ga da likke su wor Qur'an, Allah ga da tirandi yaxare nga maxati he ke xoro burula. A gemme a ga da haqqe yo wakne. Ken ŋa xe peut-être ante ken ɲa ti ken mu. Wallahi ya xe anda wal. Nke an kinga na tinke da wacca ma ja ko taxu na ɲara xaten da ɲa xa me muru. Nke da simba duna ke mu malla da ngen pala sira sumu fofo ɲanga da ga da ngin kenke. An ɲara xaten da ɲa xa me mu ma. Matu ma xadi ndiga me. Kamanin ti yaxare na taxu. An ɲara xate, an ɲa xa me, an peytu fata di, an jara di, an puncu, an ken nan coxan nan xenxe. Chômage ɲane, ba wa kunduwani de, ngan mu ko espagnol ni, paro ɲande, ke ande, ke ande, an ken nan coxan nan xenxe. Yaxare ke, ke ɲaxare Alla rini kanŋaji bira kamma nga tina xoro. Kanŋaji bitanani Alla ga rono ke ɲaxare kamma kat kinenga. An ga ra ga tina xoro bu. Ke haqqi be wata gare sigindi da. Hari miri mi suranta ke ɲana sere da duna. Harallen carante ke ay. An na faxangana joga kamma. An ɲimme gam ɲangana du dema dema na tu su. Allo no ɲangana ko. Xa silamaxu nde yaxaren ken xalle ŋuta ti yugon kira da kafiyaxu yoxun cattini ɲa. A na faxa, a kompe, a saxurxe. Saxe wala la? A saxa, a fet fatadi. Daga ken ŋa, daga ken me mura ga gemme, wajibi ni be ni Alla ga diro yaxaren kamma. Alla ga wajibi ni be ro yaxaren kamma. Daga ke haqqe me muri no, nan tanke nan taxu tan nan ɲigandi, nan birandi, nan caxandi, nan soxorxe gina. Fofon tanke. An ken na maxaro fanqay de ben noxo, an ken nan taxuta. Ke me muri ndanga wajibi ni be na Alla ga diran kamma. Bane kunginda nati kendo ke so ambana. An cellandi ni, an coreni ya. Kem, n xa furteni ya suxuba su. I ni loxona do debe noxo nga gorɲanga xanta ko nganda ngana ri wuronga nanti n patron nga di loxo alenki. No. Nafaxa ke. Waxati ni ɲogona nga kebe i gana ndaga sumundi n xawanca ɲa. Sere kebe ŋuyi muma nga ŋaju gama kiɲey. Mpaga gir ke ɲano xa gari ncumundi ngada ɲigane te. C'est-à-dire na gacce muɲi pour an ke na ɲige. Na tampiye muɲi, na rogoye muɲi pour. Idan ya akhi. Ya akhi, sariya ke xaraŋen xotini. Xa maxa jaw, o maxa jawo bu. O maxa jawo bu. Wala hada nke i parité ke, xibare ke, nke to xutuba de bar, parce que nke to kanay. Parce que Allah yi megere kebe ko déjà ken wose. Ken wose, Allah gere kebe ko ken wose. Yaxaru tine pa, da warna barni kata parité ɲa. Ah, na mulana na gol, da gol ɲa xora na fakanda. O no man ko mbay de be ke wa. Yaxaru ku be ga gol ɲa. I xalisi na suroni yimme konte ɲa. Yimme, i tale hiji, i tale alo muranga ya kanin ko bon ka. Magare. An ga na ti parité, an na tiniya, wona luwasin tuga, wona kuran tuga, wona jin tuga, wona fosu do. Parité, yeli ke ɲa ga ran ke ɲa de ba. Ma ke affaire. Idan ke ɲa ni muslime maxa kanu kunu, tuwana maxa kanu kundigamu, maxa simbo xo nanti kuna dina, o dina ɲa gurjana. Ke ŋa an ken kanu ye wure no xo o dina matalongo. Matu ma xadi ndigami, si xay ndigami ke famu. Ha? Nke gana ta nke nanga nan tolongo, tan kan tolongo, tolongo, an ga kan. Nta kan. Ngana ta nda tolongo le munda kan ka tolongo te ɲa ɲina kan ta kan. I be nda ti nke da ngana ti to abni tolongo ɲa ko aw silama kundu, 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 kundu. Ntina bismillah lita. Bismillah lita. A xando inde ɲa ko gana ni debe ngara ngari kana, ba mi ɲa ngari kana. Xando ke ɲa do. Mamad ma xay ndigame ke xay famu. Xandi ndigame ke famu. Ha? Jean Pierre ke do Jean Paul ke andi gana gamu har be da ɲa lenki. Duna kenne sunna ɲane. Jaman cu suno har xumbe nan do to abiya gare do kine gana gamu kine yan kane gare ngana batte. Itinanda wonto do kene, ça c'est leur problème. Ah, na do mane. Problème ke ndo xay meni ya xabeni ga, na famu, soro lagana xagi discriminer ne, gol ɲankani noxoninga. Xaga soro ŋaxun xenundi. Xana fo kin tubabu yaxare, xanta kin fatambi ɲaxare, xana fo kin France rembe, xanta kin immigré. Problème ke na xa yimmene. Xadi wari na parité ke kome naxa. Iya watte ni na jara. O ku watte fe. Cheikh Yantou. Naam. Saha ke karanga wajibi ani gon kama il faut ya. Yo, hada masala khilafi. Yalla ya sere ɲaxi ngana jara, woti an na jara, walla yalla sere ɲaxi ngana fedi hota dinna wajibi ɲan kamma ba. An ga to fiqa kay mere suxi yalla kam. Ha? Sura ta xalle mo. Sura ta xalle mo ɲa fedi xay. Almuhim ala kulli hal, sahaba ngani kebe, an ga haram remen ken taxundi, nan ta nan xidman sa tana danga. An ga na yille tini, a ga ma selle, ɲan xawa jarna ba, min xawa jarna ba, mu lef to ɲa ko. Sura diga min. Anti wajibi ɲa yelle foga ma. Foga ko ma. Yaxare ma. Wajibi ɲani. An kamma ba. Ntene do ke ɲi me amene, parce que andi ken pol lakke wori, ke ɲani ngati ken pol lakke, suran pol lakke ɲani. Parce que nanti yaxare nga foga in kanat musiratan yalla gana ɲi no wendun ke ɲa gana jarande mo jabi kinenga. Ebe wora kemme ko ngana faxa ke xa. Yo, dalili na tini, no tele ke na tini. Yo, no do ke ɲa mene. No, an ke ke mbaraya. Mama fama. Nga baray do mana be, mbaray do ya nanti birembe an gari yaxaren taxundi, kan ken noxo nga ta. Ana famu, kan noxo nta xana lojuru ngen fofa wo jaba ɲay. O gana kun lojuru ni taxundi girindi bakkano nga, dalilen taxa maxa nga yaxare ke taxundi nte kake. Anti yaxare ngana woti ay mena du jara foga maxa. A ga na ti golle ŋa, xidi golle kiti tel golle. I mana du ja. Kanna kare. Kanna kare. Feti fatadi. هل على الزوج كسوة المرأة؟ Bon, anti no, yala gara ɲa yimme gana fo gume ɲa. طيب، يا أخي. Fo guma kun te kiten mangan golli ɲa, mangan xidimande, mangan di ke ɲa, mangan di ke ɲa, mangan di ke ɲa. Yaxare ŋa na ti xan ke ɲa deberini xa, i ga du, non, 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 nke ke maxa. والله أعلى وأعلم, sahaba ŋa ni kebe. Yaxare nan ta kanga, yaxare ŋa na ta kanga. Taxe ke gara fofo la jimindi, yigo na ken deberi. Yaxare ŋa na ti wo taxunu kanga, wo sella dunko ngollu ndeberini, a na bara. Sibiti su ŋa tele ɲaxa, ŋa tele dimu, ŋa tele doke, ŋa tele doke, a na tamba. Taxu kake, fini ku karagi be sariya ŋa di deberini ni ɲaxa. Nan nafaxan kinaŋa, nan pet fata, an ga na woti nan jara, kompe o kafo ɲani, ma kunda fe, a do manne xadi. Bon, a do namma, mana na sariyan killen koya. Allahu a'lam. Non ŋa yelli dalile dura na de, parce que kunna fiqa ɲa ta, ijtihadatu ni. Ijtihadatu ni ɲanta, fuqaha ni kuy menigi i deberini. A do ladani. Parce que an ga na daga jamanu ɲogoni yigu ɲa ɲogono. Ha, yigu ɲa ɲogono, yigu ɲa ncuwanŋa. Haro yi meni banŋe suwanŋa xoto buru Soninkara. Nke ntaxa kun jamanu. Ko ku jamanu ku suwanŋa xoto buru sasa. Daga fompalle ŋa, na ɲanxambu kafume andilli, yaxaru ɲi kun deberini kanni. I ga na ɲi gilli tiganteni ŋa yaxare na suwa, walla kumendi xawo. Xa sasa, i go xore ɲimme a na sareti ŋuttu, a na daga gunne ŋa. Awa geli geli le fajiruni, an ga na ɲi rini ma lelle. An na xaso walla waxati ɲogo na, an na xalisi bagandi, an na suwan xobo, an na dipa an kore ŋureya, i ga sorene tey. O kunna ladani ɲa tartibini. Jamane su di ladani ɲa. Wallahu a'lam wa a'lam. Naam. وللرجال عليهن درجة. An ga ko ŋani ŋureya mene. A na famu. Yaxarun kunŋa, ya yigu daraja yi danga yaxarun kamma. Ke daraja na sefeɲa de. Yelli humma awreniya ba. Wajibini wo yigun kamma nan xoto yaxarun wajibini ka. Ante ke muku tuwano. Parce que o digame ke futunu katta kara bane ke. Ma wala la cheikh. Naam. ولهذا أصول الفقه ntuwa kun cirinya. Na anna xotten bora lew bakka digan ko ngin tonga anyi mena illa fayin fayin kurumba. هذا مهم جدا خاصة شورى كده. لأن وللرجال عليهن درجة كلام مجمل. Daraja wo yugunda yaxarun kamma, mana in pungiya. Ono do manne, in pungi wajibini ŋa ba, min pungiya haqqun. Seren ken cumaxa, in pungiya haqqun. Ma gebe, seren ken cumaxa, in pungiya haqqun. Nke maxa, in pungiya wajibini ŋa. Nke maxa in pungiya wajibini ŋa. Bawno ganati, o ga gira aya kebe, xara aya ke fa gar fumbe ko. Digamu filli ya no da bani ke ko ma bani ke. ولهن, awa ɲaani, awa yaxarun da ŋa مثل الذي, fomme عليهن kebe gi kam. O di haqqu ɲa sagendini kiɲandi, i wajibini ndegere. Modi wajibini ɲa sagendini kiɲandi haqqu ndegere. O mulli ndagata, parce que waxati ndiga muku yogoni ɲangana xa jugana. Wori yaxaru ku haqqu ɲa sagendini kiɲandi wajibi ndegere nanti fofo gan wajibi ɲa ga yaxaren kamma me haqqi da. Moda wajibini ɲa sagendini kiɲandi haqqu nanti fofo gan haqqe ɲa yaxaren da ŋa a me wajibi a kamma. Maxa min pam. Min na ɲi leylene. هذا كلام دقيق جدا. Pourtant, be soni ke ɲa ko. فكروا بارك الله فيكم. Ayat man. Ya shab, an toro ɲi, an ga soni ke muku siri. An ga soni ke muku. An ken xoro kande be. Ha? A Demba Kunda Gambia. Na. Ay ke bogu giri adama ne ko. Adi yaxaru ku haqqu ɲa sagandini kiɲandi i wajibini ncigiraxenga. Ma do wajibini ɲa sagandini kiɲandi haqqu ncigiraxe. Nke maxa ri haqqu ɲa segeni. Ado haqqu ɲa sagandini kiɲandi wajibini. Donc haqqu ku i ray fungono wajibini ko. Ay ke ga da digame kebe ko. Xalin tarin ka parce que nga digame kebe ko mana ɲani. Fo xana mana ki a famu sirin. Parce que nga woro soronga fon kongo, fon kongindini Alqur'ane nga. Nan ta do ko. A xama ko. Fo tana fe, inte sikki xotu ko a kamma. Qur'an nde man ni ko, a giri man ni ko, giri mugu. Inte sikka kamma. I ga nta sikka kamma, i kunga kebe tunga, i da gari gel daru. I ga na rete na jurma kamma i na danke. Sigi an nan cinni. Wajibi sugan kamma me haqqe anda. Xadi mugu. Ngana tanda. Wajibi sugan kamma me haqqe anda. Wajibi ni ku. Kembire. I ray fungono haqqu nga ba. Ha? Ximmatanda haqqe sugan maxa me wajibi ya kam. Ma ken kon. Parce que xalin targa xataro ngi nga sire ba. Cheikhna, antaro ngi nga. Yere kanni ku filli wacca kanni katta fungono kandi. Est-ce que wajibi ni ku ray fungono haqqu? Non, parce que a tiya wajibi sugan kamma me haqqe an kam. Ndam. Donc, wajibi suga kamma, a me haqqe ga da wurene wajibi ni ku ray fungono haqqu. Xa mati haqqe suga maxa me wajibi an kam. Iso ɲara. A ray fungono yimme. Ndiga mi ken pay mule na ira kunganda. Inte ɲara de. Haqqu. Nanti yaxare. Wala. هذا هو الخطأ الذي لا يسعنا الوقوع فيه يا أخي. Allah ya telalla kempa nanti wajibi suga yaxare kamma Allah da me haqqe kinai. Xallanta tini haqqe suga yaxare maxa Allah da me wajibi ra kamma. Non. Allah da haqqu kini yaxare nga me wajibi ra kamma. Aye mi ken ko haqqu yaxare maxa Allah ma kumme wajibi ra kamma. A toxo man ne sasa. Ke ɲana gati وللرجال عليهن درجة. Ya xi xanda daga wuro ki xama xenxe. Parce que yugo wajibi ni be ni ga kamma yampu yaxare nga wajibi ni be ga kamma. Digame ke sun kiyayi. Wallahu a'lam. Ken palle ke tay digame ten be ga liganda na yaxare ɲa yugo ɲampo su yaxare yaxare. قل ما بدا لك يا أخي. بعدين قل ما بدا لك. Lakin digame nga gamulo na kebe kunganda nga yaxarin xa gan xawana mugi toro nga ya fay. Maxa ti Allah sariya nda fo gebe lan kamma gar fo foran kamma da me haqqe kina. Au contraire, a da haqqu kina nga ma kunga jibini lan kamma. Yugo. Yugo. Wajibi be ga yugo kamma katta nga yampu wajibi be ga kamma katta. هذا والله أعلم. Allah ganna tuwaxu ɲa. Yo, ken bire wara ro sharhani ke to na diga mutana xa be gay. Woni xa mo basu ti xay. Ma ga fe. Yo. Naam. Kamanin dali tabaraka wa ta'ala. والله عزيز. Allah na niyana ɲa kiti karanton kamma. Hakimun, kiti sirun karandana ɲa. الطلاق مرتان. Wore be sagande ga falle fillo ban. Wore be fillo de. الطلاق مرتان, wore fitnin wore yunne fillo. Na. Wore be sagande ga falle fillo ban. Awti sikani ke ngana joga kamma sagande ke pala xare. La, إذن الطلاق مرتان. الطلاق الرجعي. خلاص. Wore be sagande ga falle fillo ban. Gana dangi ken, anda fananko, anda fillandinko. فإمساك, anna tigiti yaxare key, بمعروف, ti fissirun taxu. أو تسريح, ma ken ŋanti anna xanne maxaw, anna xanne ŋara, بإحسان, ti gamundi de, gamundi moxo sire. Maxa xata xo wulle. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Har warande ke, an gana ɲa dabarni, لا بد من إحسان الطلاق. Allah farendu ko sunna no ko sallallahu alaihi wasallam. Anti xa gana ɲa, وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Xa gana ɲa har xursindiniya, xana xursinde ke gamundi, وحدوا الشفرة. Xana xala bulla kun xani xenku. وأريحوا الذبيحة. Xana xursindi fon tumante. Har xursinde, an ga na ɲi daban xursinde. A xursi moxo be ga tuma. A yan poso an do lebu be xeccen nan taxu daban kamma. Awa xannen ta kutini, an da jogi, ila akhirih. Yo, wali hada sasa débat yogo yo maxa Europe yere. Nde wori sura ku kunde jabi dugu tangati ku nke diga meni kunda ke ay bire su. In jaw. Surtout tubabu ɲagati to sura ke da heyta. Karama ngana ko tinano mo ke ko men wuri kiya. Bon. Comme o xursindi moxoni ku yere wacca, i kungala fi ngara ɲaŋondi ni ɲa moxoni kubeni. Awa do i kungala fi proposition ni kubeni debarni. An xawa, yana sura i kunde baxsuni debara kam. I da baxsuni debara ha, baxsu xorun xan meni safanto ngadi wori. Parce que kundi tuwanu ncu kaf me comité yogo noxonga, lajna yogo noxonga. Sura kun tuwana suga Europe noxo tuwana xoroku. I suy kel lajna noxonga, i ga baxsuni debarni fini, fini kamma, i gi safana, i gi sanq. Yo. Yala électrocution kebe ga kono. Ntota ga ɲana moxo su. Sere be ni ga ken baxsun dabari yana tu. A dagante ɲana ba. Yo finani ken xoni jabinde ngen kebe anta telle parce que a rona muxanna xan noxoni. Anta telle. Bon, i wo taxdirun xa xibaren kon. Xo na ɲa xo i na daba ke drogendi fone. Walla na pikir, matuma pikir ma fumbe de ba. Ana famu, an xo comme na anesthésie. Ana famu pour xursinde ke na no amax. I wo kuncu kamma sasa gi kon. Yo xa oku, comme lajnan to max, lajnatul ulama to max, lajnatul fatwa to max, lajnatul buhus to max. Sefe sunto ku max ku kamma fina wuragi ko. Sefe gan to maxa do mana be. I ga proposition ni ku ben deberni. Il faut o tuwanu nangira i ndaga. I na exemple ni ngori. Xana ɲana kam moxo. Ana famu i na tu yella ga gemme sariya xursinde ma ga te gemme. Xa kenge fe ngana ta ta xura ke bana tina ta haram haram. Ma ga fe ba. Fo be ga birim bonte ya, fo be ga fada, fo be ga katu yimme ɲa walla kun kun cu kun ma haram. Yo xa. O ga sanqi a goro do dunano ko ngora xempeno ga moxo ke. Ga dallo wo dalla, il faut no raqello diga munga. Fatwa ni ku il faut no raqe on caki, ila ganani o ganani, o gar fi xanqara. Yo finani ken ken kono ar sura ku meni ngar baxsuni be ni wori maxa, i su kamu nanta haramun te ɲan parce que an xo, comme an gana katu a gana xitiya. Ado xitiye ke masayila cumbala. Yo. Tayib. Kamanen ŋa tabaraka wa taala, a da li الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح, man na xannen maxa wara, ana na wara, ana daga. بإحسان ti gamundinde, murade ɲi do ke ay, fofo, har karinde ɲa, faramar warande, seren na se yaxare laga wuro njenge mulle ŋay, nesi ŋay, debe ke, ndi ke ŋor debe ke ay. He, o xar fo wor ke debe. Ndi ke ŋor debe ke ay. Wuro, presque il était plus de 2 heures du matin. Nesi ŋa taxene. Ana famu? Seren ni yaqu, yaqu ɲokken cu fitta par la fenêtre. Par la fenêtre na yaxare mbagandi kangana fo lakken cu. Warani moxon ni ke ay. Tasrih bi ihsanin ni ke ay. Muslimen xayana. Muslimen to ken dabarni. Walla an na ɲaxe a ga na ɲi telle hara tepuna ni bagata ɲa foni ke. An do yaxare na to ɲa foni ke. A ɲa foni ke. An ke mi sorun ti ɲande kinangila. Ini yaxare laga na bo wara presque a toko do sa kebe ga xande ɲa ta daga telle. Kutte ke suna surage. Ke an warani moxo sire be Allah gar muro ma Qur'an. La abadan. Amungu do a ga ra sino kubene su saxa ŋure an kompen noxo. Amungu da su. Remmu kubene a ga ri saranda amungu de su. Allah kebe ga ri ke yaxare kinanga. Manga fakkay birebe amungu do kesu. هذا ليس تصريحا بإحسان. ليس تصريحا بإحسان. Yo. Sere sire ɲimme antini an pay kompen pay. Yo. Xa yere faranci an pay kompen pay. Wonte ken dabara. Wonte ken dabara. Wodana me futun do kompe ke do sécurité ni ku do fe ko do na buru ku do fe. Wono me futun kuɲayi. Yo. Tayib. Kamanin da Ali tabaraka wa ta'ala. Ken palle. ولا يحل لكم. Anta telle xadan أن تأخذوا xana ŋut lagandindi مما. Bakka fonga. آتيتموهن xa ga ri kebe kiniya شيئا fofo. Anta telle na fofo. Lemunu. Wacca xa ga moxo be deberini, a haramunte ɲani. Xa ga na ɲi yexini, an ŋa tu lemme ke kon xadama. Lemine ŋa na ɲa lemme, lemine ŋa na lemme muru yere. A na kaye ɲa ko bono. Hara ga dan téléphone carte ni be na na suno te da. A na faamu. Alla ga na ɲa yexu ke ga na ri, a ga na kiɲe bagura kay waxati be a na manne ɲa na ken su su konte na ta xani na bun cagi. Nko ne mpay darsu ɲa na konde gelle su bando xirinde ngame. Min garan xir, inshallah. Naam, min garan xir. D'accord. معلش. طيب. Muslime maxa ken deber ken. Muslime maxa ken deber. Surtout waxati ni ɲogo na ɲimme na fo ŋutu, an na xobo, an na kini yaxare ŋa sere mantirinde. Yaxarin xusu ku be ni ga debe ke, waxati ni xaso ŋa na kara, yimme na yaxare ke invité ne, i da na daga do manga sini. Saxen ta xala, faben ta xala. An ŋa MP3 ni xobana da, an ŋa cenu ni xobana da, an ŋa portable. Sara kardinda de. An ŋa foncu xobana. Finga na ri bono kota bana listi mu man coxondi tina kun caga. Godo bane. Ama xawa nan sage kata ken kine. Godo bane. Tuwanu ko anda soro ɲa xello soro mene. Tuwanu. Yanda soro ɲa xello soro. Yo. Serende dabari hare ya xengani. A ga na docteur. Wisiteni be na gi pasene, a da su noteya. A ga da yaxili ti yere jamane ke ti pasi be, a da noteya, a da su noteya. Xabila ni pili ni muntaxu be, i do gajaŋe nga me. Xano xalisi ni kinno, xano xalisi ni kinne. I da diga me likati nga listin panti gode taxada. I di nke gori, nke maxi muga bada. Ndumuga, i problème réglé no xutame. Xa sere tana kiti Alla kome kinga ton nkongo. Ken kongida. Al kongida. Ntagar kebe ko tongo. Sino ɲeri yaxare ngan kompe. Maga jidi nanda. Ntoro no détail kebe. Parce que kun xibar nam karma, karma yogoni toxon to sefe yogono. Ma yogoni ya xi toxo to ana giri yara karma, karma ana ta war lenki ke ngo jo fa ɲayle. E nam ya akhi. Fingara ga xoto xana xa moxo so ante la wuto a geli, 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 geli. Har salon do, har coiffure. Yogo ɲaxan kota. Gara kebe tuga salon a da sunotiya. لا، لا، هذا فساد عظيم. لا بد مسلم يكون كان الله تبارك وتعالى. Ha? Ta ke nga tunanti ya ko ke baka. Ah, barakallahu fik. An jofe. Mpagari ke ya kon xada le mun ngat xam ma xada ber. Pourquoi? Parce que angari yoku su bagande préparer baka. Sere wo sere ga ke ɲa xobono na taxundi. An ga na fofo ɲa nga ɲaxenda, lemine ɲana nga. An ga na fofo ɲa nga ɲaxenda nga safana, an ke nda ɲokum bagande, an da préparer de. Malla ga nan ke ɲoxu toxo yirxe. Xa ke ɲoxu. Nanti ken terni bogu same tonore. Arni bugo. Sere nga golle be deberini talla, nga deberini xalise kamanta konte. Xa nga golle be deberini nanti an ka, ken golle la giri nga mamuru nanti bona maxa. Kamani ndali tabaraka wa taala, xa maxa fofo wuti bakki maxa i gelle xa gada kubeni kiniya, mimma ataytumuhunna gelle kubeni xa gada kiniya. Naam. Ma ke ɲa fi. Illa an yakhafa, ganta de, ba ke illa istisna, anta do ragan, anta do wutunde ke. Anta do xa maxa foragiya. Anta do ke ŋa de. La. Anta do ke. Ana do a ga ta talaq marratani. Wore ke, wore be sagande ga falle. Wore filiya. Ma ke be. Xadin tarika, parce que biranu nga digame ke be ko, digame ke ɲa ga juwana nga ti yaxare nga, nga na wara. A ga li dan noxo nga, sugande nga maxa. Digame ke ɲa ga juwana. Xadi yara tarin kasiri. Kamanen nga dali tabaraka wa taala, talaq marratan, wore be sagandu nga falle, a ti fillo ani. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Haqqe nga yigo ndana sagande nda bari ma haqqe nta da. Haqqe nga da. Ken noxo. Xa kamane li dali ken palle illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Ganta i gana kanu, i soro fili gana kanu. Midu bana be gana kanu alla yuqim, qima nan tiran taxa sigindindini hududallah alla ginu. Yaxaren ti ke, xa gana hari kirundi ke yugo kompe ɲa, ke do ke yugo fedago keta. Xanda hari kirundi ke inta xa ɲana da yaqe, walla kummeni di xawa. O xawalla xada yugo ɲa forcé nanti maganda saga yaxaren caga. Ken xawo. E a xuta xada yo xadarondi ta. Ken ke xadarondi kompe ke ke ya fo ken. La, la, la. Illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Wa in khiftum, yelli xanda kanu. Fa in khiftum. Fa in khiftum, yelli xanda kanu, alla yuqima hududallah. Nan tiran taxatele Alla gingun cigini, har kingana ɲa wore banen palleya. Manda ɲa wore filli, wore pilli falleya. Fala junaha alayhima fima iftadat bihi. Yo, yere, alhala be ga yere, o gama kiɲa i birenu, aya fayke. Anda ɲa xangar tabane. Manda war tane fili. A wali dan noxo. Anta nga saga na tin taxaro. Xul um babu ɲa fayke. A daga nda nga nan tara nga taxarono. A daga da nan tanda nga taxarono fo be galli nga nda kon nakina. Maga. Fo be galli nga nda kon nakina. Yeli go ngana fo be ko ana kenkine. O modi njabe ɲan rahimahullahu ta'ala fo de makandara. Ata hare ya ngana nga ko ngana ti yaxare ndanga. Angar fofo kininga nangara. A wasi kitten paga dore ala kinanga. A wasi. Wore ɲa. Wore nci, wore nci bata. Kembere junubu sun taxa yaxare ke fima fo nga iftadat bihi, yaxare ngadi xanne maxa wasati kebe. Xanne ke maxa wasande. Bon, ama xolla ɲana moxo. Ara tinanda sa so xo misale xaga debe ki ay. Parce que anga tu kiyani bire nu ngari ko nga to soro ku. Pourtant o kafo ke ɲa nga mo mancu so gani senti fi xanya. Xaw soro ku nta fi xantu. Parce que fi gebe a masaylan tingen ta xunte ngano xube xusunu munguna ya. Bon. Yere, yaxaru ŋa koŋo, ŋa ɲaŋana walla yaxaru ŋa koŋo. Ando ki, ado kine ŋana gaja, i keke ani kaccen bagi ya, tani wara, a ga do awa, ton kadi, a pension xibaru ɲa, lemnu xibaru ndo to ɲa pasu. Ma ɲa ga fofo, ma tirindi fofo. Nte tella deni tribunal ya, nte fofo dabarni, ani keke ŋarata. Ma to ma xara ke digami fofo. Ken no a xayitu ke gen babu be. Xulu'un babu ɲa fay ken. Yaxare ne proposition ɲa dabarni. A na famu nanti ke ga ro ke be tampi ke yokuy. Sasa ke. Ani wara i ke a ga do pension ɲa xo nanta pension alimentaire nti tele a toro i biranta kun noxondi. An gol ɲa kati koren. I ke ani wara. I go ngara dunge ke nga xulu'un ɲen. Waxatini ɲogoni, ken proposition i ɲaŋana a piye ne yaxarunda. Naam. A din kita tani ga telema fillo ma sikko nga kende bara. Nanti gonda ngandunge. Parce que yaxunga, sino mande me hadamare mo soron pili ga kompen no ko ngana me katubane nta. Seren cu tampi. Yaxaren korɲane yaxare, yigon korɲane yigo. I gari ga kiɲe kelle ga yaxare nga ga bogu. Sine do xasu sikki yaxare ke ga sella. Ti sute gunne. Sine do xasu sikki. Ken noxo nga yaxare nga voyage. Ay tele ma Makka irini, ay tele ma wonko nga irini, ay tele ma duna no kus ndo ko da. Yaxare nti sasa ti ke ma ɲa ga fofo, ani kacci ga bugi. Kacci ga ga ma bugi, i fa to kundo i ga lingilanga, intro na kompe. A ken xa ti ken ta walla ke ma wara yaqina. Amma famba. Haqilen golle ɲan ken ga. Haqilen golle fetke. Sasa digame nga raxe ke be a ga da proposition ni be ndeber kungutu. Xana yoxu ke bagandi, a ken na katu yaxini, an xana katu yaxini. Parce que i yexi me yere kayit ni ɲay. Xas i kuncoro fili bane surat yaxi. Maga, mira yaxina. Iranti yaxini. Hari gana yaxi sere ya ɲaxi, iranti yaxini yere ke ɲaxu. Donc, iranta an gana hari yoxu debera, an nanta ke ɲaxe déclaré. Ma kunu ɲa. An ken droit ni na bono, a ken droit ni na bono. Xala sulhun de permena. A ga da kebe ko a tinta imtan tirni pension alimentaire. Har lemunun xalle i man tirni fofo. Inta plainte deber nan kamma, inta fofo deber nan kamma. Xana déclaré, xasu suna daga tana daga déclaré, xaymul xana yoxu baga. Fofo fe xaymul xana xayoxu na bono. Ha? Hakkile nga wutu. Walla ke nga te ga xade, xana toxo ke combat no xonga, ma xasu ga xasu. A na fitina ken noxo fille ga ri nta ɲame tribunal ni ɲimme do. A ga na tampi yaxare, ŋa na tampi ke moxo na manne ɲaana tele tribunal ni ɲimme. Yo, non ke, an ga daga suitina nda moxo a ko. Xana yille tele gajaŋe ŋutu yimme. Sariya ɲande kunkinoy. Yelle xa ga na tu nanti i ra nta xa me haqqun cigini, ma aya ma ke ya. Xa ga na tu nanti ألا يقيما حدود الله. وإن خفتم, xa ga na kanu, ألا يقيما حدود الله. Nanti xa lemon pille i ra nta xa Alla haqqun cigini. I ra nta xa yi. Ken bire فلا جناح. Junubu kampa bane wo, junubu kampa bane su nta xa, عليهما, i filli ma kamma, فيما fo ŋa افتدت به, yaxare ŋa di xanne maxa wasati kebe baka kine maxa. Tafsir ke jongari nan ga ra diga ke be koro, comme yaxare ke har ware hana ɲa, ga na tinti sagane go ŋa, a wa tele. Ke do xulu ke sitintene me ke taba me, ya sitintene me, parce que ken ŋa, fini filli ya no, a daga yigon xa da ken noxo ŋa, nan ta da ŋa bo keta, an ga tanta ken ɲa ma ken ɲa falle, an na fo kiniya, wala yaxare na ken proposer. Ya ye tutanne me. Xulu ullanta ɲaana yaxalle mo fili, soro fili naxa yaxu ɲaganta xa naxa. Matuma nimpa. Yaxu ɲaga, bano yaxu ke ga na kuti, a ga na kuti bano xulu unta xa na. Xulu ke ni ka ŋa xati, bano an ga ti yaxare ŋa li dan noxo ŋa, kacce ŋa no. A ga li dan noxo. Xanjo ndano ku giri waxati peti ke ŋa xati ya ba. Yaxare kinta bara waxati ni ke ŋa xati ya. Ke ŋa xati ya na ga daga na fo proposer kine ŋa na dunge, i na bogu. Walla yella ga na ɲi, a ga ra xanjo, yigo ga ra xanjo ndano nden, yaxare ŋa ti bara. Yigo na ti ke ɲa ga ni ke ta kuŋa, fofo ga ka ke ya wa, an ga na tan yoxu ke ya baga ni sugari yokke su, yokke su ga ka ke ra nan ta xamba. Yaxare ŋa na dunge ke ŋa ni, خلاص. Xulun babu ɲan. والله أعلى وأعلم. Yo, kita muskila ŋa ke be kama sa, comme xulun ke ŋa ni ya, a xo a da muramaxa. Iyo. Seren xa wa fo muramaxa la ti, na kina ŋa untay. Iyo. Yo, axa, an di an pano ko an tande ya, an telo ne ya force ka ta ga tin ta len. Yo, an ga ti yaxare ŋa, an ta telo i na yaxare force ken do xulu ke kara ŋa. An na fam, fini pilli ya. Yaxare la tin ta telo i ni ta xunu yo ali danya maga. Parce que xulu ken ko sana di da ke kuto. Mama fam. Xulu ke ga na dabari. Xulu ŋa dabari banta ɲeme. Har ga na ɲi yaxare ŋa kan ɲa no xo ŋa. Xulu ŋa dabari bana yo xum bogu ken kota. Nan dugu ta ɲeme. Bo yere ken xa, fo be ga na xo yaxare ya xanjo na ga balla. Ken balle di moxo si fonta ko amali danga ɲeme. Kita ma xulu ke ma kendo idde talaq ke, ma di, idde. Wona idde talaq ke an xo mene, talaq raj'iyya. Est-ce que su ali dani bani ɲa? Ha? Su ali dani bani ɲa? Ali da bani ke an. Ali da kurumban taxay. Muradin ne ke. Xulu ŋa na dabari ya an xo ŋus. Ali danga ɲeme kota sa ɲeme. An taxa joppen xo na xulu ke ga na dabari kota ban xasana, xawana ali da tana joppa. Xa muradin ne ke ya. Non, non, non. Murad na ro xulu ke be ga ɲa. Naam. Yaxare ŋa bare igu ŋa ga dan xalisu ŋa bare malahana. Yo. So huwa xulu. Naam. Igen, yaxare ke na ali dalla ga na ko kalimutallaqati amula. Murad na ro ke ɲa. Ali da kurumba ba. Non, ko ali da ke salasatu quru ke, a ga na ke dabar ni ba ma xa, a na fam ba ma. O na me fam siri. Xulu sura ni filli way. Bana ɲani, a ma ɲi yaxare ŋa ali da. An do yaxare ŋa kan noxo ŋa xa gaja. A ta nda fofo ga linŋa nda ko na kina. Ma ke a fe. An ta na milo kina. Ken xulu. Ma ke a fe. A da milo ŋuta da kina ŋa ro na ali da ɲeke. A na ro ali da iddatu talaq. Wore ŋa ali da. Mama fam. Fillandi ɲa na yali dan noxo. Sebe ke ɲa ni bire ndaxa korme fam. Parce que keno do yaxare kebe ga ali dan noxo. A wa ali dan noxo. Xanjo na no talle worini, wo talle worini. A xos proposition dabari. Xaso dangi, xasu fili dangi, a da lada fana ŋora, lada fillandi ŋora, to lada sikkandi ɲa. A tin taxaro na, a ga jigita, a ga tampi, a sasa, fofo ga liŋa da xar kuŋola na ko i na kine. A xosti a na ke kaja kine, yaxaren ko sawta kin faru xar kine. A ni ali da ke ɲa wala ta ɲeme. Ali da ke be ga noxo, a ga noxo, a na wara ken na ɲeme, ken ga na ɲeme a na bo. Ali da kurumba dabari yen taxay. Sasa ken do kuna xulu mbale ke ta, a ro mundu na so amana ke. Ken bire ke da ro yaxar nduro, yaxar nduro. Kine ke, kine xase ke. Iyo. A ro mundu na so amana ke. A do iyo, ken ya xulu mpalle kite ɲa. Iyo. Xulu mpalle kite ŋa fihi khilaf bayna al ulama. Est-ce que a daga kine ɲilla wutu ba? Mano xo xulu'u ke kiten noxo wore win cikki a ba ga nta tella na wutu ma ga حتى تنكح زوجا غيره. والجمهور على هذا الكلام. Nanti xulu'un kite yaxaren do kine ga na xulu'un dabari. A nta tella na ɲille yexine nondo no manda yexi kine ay. A na famu. A do kingana bugu me bire. Naam. Allah ga na famu ɲi. Ken ɲa na Allah dali tabaraka wa ta'ala. وإن خفتم, illa xa ga na kanu, ألا يقيما حدود الله, nanti ra nta xa Alla gingun cigindini, فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله. Ku wa na Alla gingi karanto ŋa de, فلا تعتدوها, xa maxa dangiya. ومن يتعد حدود الله, i be ga na dangi Alla gingi karanto ŋa, فأولئك هم الظالمون. Kun kaman ni ya na toɲoŋundano ŋa. Alla ga nto kafu toɲoŋundano. فإن طلقها. Seli yigo ke ga na yaxare ke wara. Wara sikkandi ma timme ba. فلا تحل له, a nta xa tella danŋa, من بعد. A warande ke falle, حتى تنكح زوجا غيره. Ma ga na yexi kine ya a ken ga fe. فإن طلقها. Sella ga na yaxare ke wara, فلا جناح عليهما أن يتراجعا. Yelle ga na ɲi ko ma ga da wara wara i baane ɲa ŋa wara yum pilli yi. Junubu nti yi na ɲille katta me yi. O faga yille kat diga baane ke yi mene. Yo wara yum fono har sa wono do talaq marratan ke tafasil ni ɲa. Illa ga na yaxare ke wara. Wara i baane ɲa, ma da wara wara yum pilli yi. Junubu nti yi أن يتراجعا, i nan cage katta me ya, إن ظنا, yelli filli ga na simma, أن يقيما حدود الله. Direct, talaqa hillandi simma, comme kine hillandi ke ga na wutu, waran cike halle. Ke ga na wara. Kine ke ga na wara sikka, kine fillandi. فإن طلقها، fana. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها، yo, an toŋo ɲa ko. A na do kine fillandi ke. Yigo ke be o ga ti, kine fana ke ga, an ga do ken do wara wara yum ci. An ta xa tella da. Yo, yelli yigo ke be ga yella wutu sasa, ken ga na wara. Sahih. Ken ga na wara, فلا جناح عليهما, junubun ta xa a do kine fana ke. Sahih, بارك الله فيك. تنبيه جيد جدا. Sebe ken bire junubu su nta xa عليهما a do kine fana ke maxa, أن يتراجعا, i na ɲille katta me, إن ظنا, a yelle, ke sunu ma narsi. I ga na simmata أن يقيما حدود الله, nan ta Alla gingu kube ni ta fana ŋa kori sigindini, i ra yi sigindini keta, وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Alla gingun no kuwa ya gi bangandini soro nda soro be ni ga fotu. Alla ga na tuwaxu kina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.